lo sekaraya kwa kutangkati. Ama chudap me ko ya kwa awona anta kuwangati. Hanenka kay Rome e kingdom Israel e kwa awo kana mahingo ku anangati. Chudap me o kana ma iya kaya da mga mauna kuno kamp nangwati. Enga profeta wa ni me tuwa yimte mawata ma kwa katang wow na kuno namnu kapmamanga. Atraya o panangkama. Mapa aunga atraya aonga napangka ao amaa kwa awa fiunga Israel o kapmengwe na me yimavatati. Atraya o kwa kaiva chuda me na mngan na apmenangkati. Kinga Herod o mapa aunga chutiaw napme ina prista fangko kapmengkati. Aonga prista apaya ao ya kuipat o aoti. Haniyang ka kayeta ka Sekaraya odi. Ina kapay nga Aaron o ako'y pada ime abagabuti. Ina kayeta ka Elizabeth ati. Abiyaw ng god o hingawag nga hamanang napmay. Ina kungo o kana ma mdameani na o hamanang kanga wita ma maka kuyang kati. Abiyaw nga fana mea kapmenyati. Abiyaw nga ime mea kapmenyati. Mabiyama Elizabeth anga ime mataba yanang kati. Ina abiyaw nga ya abiyang kabiyaw kapmenyati. Takateman ma. God o hingawag nga prista wam nga kimang kati. Kaya ko'y pade ya mapang. Ina prista awa ya wam ngaw. Namdame vangka maka nga Sekaraya o katem mama. Tiba ka piyanga ka imang katay kenay kawima nao ya tempolo. Ina ma o kana ma tempolo kwawa yimnap mau. Pre kimanga mapatiba ka piyanga ka imang ka tay kenay yang kaungang. Ina nao ya angela fangko Sekaraya ya hingo autay na temava. Ina alta tiba ka piyanga ka imang kafe angangintangaw iya katama. Sekaraya o angel o hingon wana pupa tawatan niya ina iya kiyang kati. Haneng kaki angel o itakutuma. Sekaraya ndi iya miyahi. Mapiyama ngot unta pre kata kiyati. Nda apaka Elizabeth anga. Nda imi ako kafangkoy na tawa. Ina kaya taka tautanang kati John oye. Inantinya sayang katawat manangati. Ina mapa kana inatawaw nga ama hava se tawat hiunangwati. Inanta ime onga Israel ime fenya na mata makada na ang godo ina umto atanangkati. Ina Sekaraya o angel o itakutuma. Adita ina nime tama na ang kahemnaya. Mabiyama ninga ya kwangon nem ina ngka pakiyo ya apiyankiti. Ina angel o aoy kuhata kutuma. Ninga Gabriel o nem ina ninga ngod o ya himap mga way kata mangkati. Ina ngod o ni makanemti di taipa natatem. Ina kuha awa mga ta di taipa katem nakapa. Ina kadahi ndi nga kuha matan nap mengantiya. Ina mapaw nime na tema out nan anti. Mabiyama ndi nga ka kuhata Pilipa mi akin. Haneng kaki ngod o kuhata katanga na kiyanang ka ti mapaw nga. Ina ma Sekaraya o ina hingon anu kapmengwati. Ina kuno hava kampnangwati. Ao mapa kahikwam tempo la yam medani. Ina aon na uyapa ang kuha mata niyata kuha muta kiyang kati. Ina na ang kata kay mga. Ao watafi ngor oinda pangka tempo la yam hingo kuan Mapiyama ao nga kuha nga feundan natata. Ina ao ya mga kapadanang ka ti. Ina ta katemanma. Kaya wam nga tempo laungwa ipaka ni mangka ao Jerusalem nu atama kaya angam na kuma.
Elizabeth ime tavanai mapa na temoana. Ina ime koka fangkoi katama. Kuya kuipata anga avakaunga eta ina kutawaka eta kwa kata takuimanga. Na o ina fawa na kaiye. Ina aita avana seekimanga. Ina takatemanma mapa eita napiana ime wanga oi na mama kumanga fewata wuna. Ina aoi yataka takutumanga sekarayava. Kanam ko yataka avaka kutumanga. Ina kanai kuhata kutuma hawai. Kayataka tautanona chon oi. Ina takutumanga. Nda tidawao fangkotaka hamatangkakiye. Ina feunda kuha natau kanam ko itaipa nutau ina takutumanga kayataka piodi. Ina ao takutuma neme tuwamga kaimaunga na maun tapia nuta. Ina tuwamga ta nutata kaima kayataka chon odi. Heani ama okana makunu hava kampnaungwati. Ina tutwafa ao kwa katangkati. Ina kaya aiwa hanga namete. Ina ao koto yataka nama kawavangkati. Ina ime wangka o naaniya. Ina ao hikwapa unta yangakanga katemama. Ina ao ko awa nememhe yatangkau napmengia. Ina mapa natemanangkau Israel ya hingo wakn auta katemama.